Hai Sobat Kolot, konon ada sebuah cerita di mana ada seekor kucing Oyen yang sedang tidur. Oyen terbangun karena bingung melihat para petani sedang berlarian. Oyen bertanya apa yang terjadi kepada para petani. Salah satu petani ngomong kalau mereka sedang dikejar sama para tentara kolonial. Lalu Oyen menghentikan para tentara kolonial. Tetapi para tentara itu tetap bawel, malah mereka mencoba melawan Oyen. Oyen hanya diem dan coba dorong para tentara untuk mundur. Lalu Oyen ngomong ke para petani sambil nunjuk, pada nggak usah takut sama para tentara. Terus Oyen motongin batang-batang bambu dikasihin ke para petani. Tapi para petani bingung, buat apa batang ini? Oyen ngasih contoh, batang bambu bisa dipakai buat ngelawan para tentara, dan jumlahnya nggak terbatas. Akhirnya para petani berani melawan balik. Nah, ini bukan cerita asal-usul bambu runcing ya Sobat Kolot, tapi tentang si Oyen yang dari dulu udah barbar.